Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Anggota DPRD Banjarmasin didampingi Dinas Pendidikan Banjarmasin, Dinas Kesehatan Banjarmasin mengunjungi kediaman salah seorang warga di Jalan Cemara Ujung, Banjarmasin Utara, baisukan Senin 25 Juli 2022. Kedatangan rombongan terkait viralnya di media sosial bila ada tiga orang anak dari keluarga tersebut mengidap penyakit kulit nang cukup serius wan sangat memprihatinkan. Anggota DPRD Banjarmasin didampingi Dinas Pendidikan Banjarmasin, Dinas Kesehatan Banjarmasin mengunjungi kediaman salah seorang warga di Jalan Cemara Ujung, Banjarmasin Utara, baisukan Senin 25 Juli 2022. Kedatangan rombongan ini terkait viralnya di media sosial bila ada tiga orang anak dari keluarga tersebut mengidap penyakit kulit, bahkan kondisinya sangat memprihatinkan dikarenakan dua dari tiga badingsanak ini mengalami penyakit kulit nang cukup serius. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, tiga kekanakan nang mengidap penyakit serius ini merupakan peserta didik di Sekolah Dasar Negeri Sungai Miai 5 Banjarmasin Utara nang duduk di kelas 3, 4, wan 6. Menurut Nuryadi, melihat kondisi nang kaya ini, maka kuitannya kada mengizinkan anak-anaknya ke sekolah wan sudah berlangsung sekitar sepekan. Namun pihak sekolah, ujar Nuryadi, memberikan kemudahan bagi mereka untuk tetap bisa belajar dari rumah. Bahkan tiga peserta didik ini telah mendapatkan kartu Indonesia Pintar nang bisa dipergunakan untuk keperluan biaya pendidikan. Ya, terima kasih. Tadi Senin hari ini kami diinstruksikan oleh pimpinan untuk melihat secara langsung kondisi tiga anak yang penyakit kulit. Nah, dengan kondisi penyakit itu, mereka tidak hadir ke sekolah karena ditangati oleh orang tuanya juga, dilarang. Nah, hal ini menjadi perhatian karena kondisi apa, kondisi buruk lingkungan, kelihatannya kondisi buruk lingkungan. Nah, akhirnya kami tadi bersamaan dengan apa, Dinas Kesehatan, Dinas Kesehatan langsung mengambil langkah-langkah untuk didiagnosa, ya, didiagnosa, diobati, anaknya diobati, sehingga nanti ambil apa kesimpulannya itu akan ada nanti di Dinas Kesehatan. Nah, untuk masalah pendidikan anaknya sudah dilakukan oleh sekolah, mereka berada di SDN Sungai Miai 5. Yang pertama kelas 6, yang kedua kelas 4B, yang ketiga kelas 3B. Nah, kondisi itu mereka sudah diperhatikan oleh sekolah, mereka mendapatkan kartu Indonesia Pintar tiap tahun, sudah dijamin oleh kepala sekolah dan sekolah. Nah, artinya untuk sisi pendidikannya sudah melaksanakan, mereka sudah mengenyam dari TK, SD, sampai nanti kelas 6 untuk menamatkan. Nah, hal ini ya tidak bermasalah lagi untuk pendidikannya. Nah, hanya saja mereka tidak kehadiran sekolah dalam minggu ini karena tadi penyakit kulit tadi. Sementara itu, Lurah Sungai Miai Gusti Ikromi Akbar memadahkan, dalam beberapa hari ini, keluarga tersebut sudah mendapat kunjungan dari instansi terkait. Menurut Gusti Ikromi Akbar, bantuan berbagai kebutuhan pokok diberikan pula oleh warga di sekitar. Terima kasih sebelumnya saya ucapkan kepada kawan-kawan yang telah memviralkan warga ulun, karena dari 2-3 hari ini telah pengakuan beliau telah banyak yang datang memberikan bantuan berupa sembako, pengobatan dan sebagainya. Dan tadi ya, baru tadi itu kedatangan Dinas Kesehatan, Dinas Pendidikan, dan mereka langsung tanggap untuk memberikan pelayanan kepada anak yang sakit dan orang tuanya juga yang ada sedikit gangguan mental, dan langsung dibawa ke rumah sakit, sama kainya juga, Kai Sutaji juga dibawa karena mendampingi anak-anaknya. Tadi pengakuan dari Dinas Pendidikan diberikan kompensasi untuk tidak sekolah, terus sekolahnya juga gratis. Dan pihak sekolah juga sering membantu anak-anak itu dalam pendidikannya. Kemudian sebelum viral sebenarnya kami dari Kelurahan Sungai Miai telah banyak ya, telah banyak langsung turun ke lapangan, dibantu RT juga, telah perhatian kepada Kai Sutaji seperti itu. Dan saya harapkan kepada kawan-kawan yang memang ingin membantu keberlangsungan kehidupan Kai Sutaji, kami harapkan langsung saja langsung datang ke lokasi atau koordinasi dengan RT. Mungkin nanti ada apa, bahan apa yang diperlukan Kai Sutaji sehingga tidak menumpuk ya. Kalau semuanya beri sembako kan kasihan juga. Mungkin ada keperluan lain yang memang sangat dibutuhkan oleh Kai, mungkin bahan bangunan dan sebagainya. Tiga orang anak nang mengidap penyakit kulit ini tinggal bersama kainya bengaran Sutardi wan jua mamanya. Sedangkan mamanya mengalami gangguan mental wan mendapatkan perawatan intensif di rumah sakit.